Otter Studios. Omwando. Abwo ase muchene korabwate iga bwata. Takoriereria omogoko. Aye, chuga iga. Mama. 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 Yaani okondangereria rituko tori konyara gosoa nyomba? Nderete goika endagera eye naende ng'ende. Kwaenda aroro? Nogosoa. Bono Sabiri one, korwa twakang'anyete gocha, ninki gekogera otari gocha? Ah, mama tari iga narenge korwa ekemambia nakorire egasi namanya koenda ororo. Gwakorire egasi rogoro gwakorire? Eeh. Gwachire mpaka roche. Bono iga ewe oroche aye nobombisia ogokora? Tari bombisia egento keria nere nkomokonya gokora. Osoro, naro ng'a endagera eye ndetere esukuru. Osoro. Igo naende gwachire? Sawa, lakini oye make sure rero kwairanire, kwanarire etabia eye. Tata. Aye inchuo mokie gokora sarasa. Kora. Kwani monto tareterwe zawadi? Aye aye naye na moka oyio nokonya gosinyana. Tokonyara gwe control aye. Ogere tingogetera ogasitima ogere timanyeti ng'a natakire kogora chianga chia omwana. Nomanyete omogoko ki mbwate ng'a finally. Kira. Gochora koba omosacha by the way. Ogete na ebikori mwachaka ng'a abana bakogorerwa chianga bataraigorwa. Omwana mokoncha korangereria chibaby shower, omanyete ebikori ebi ase ekegusii na ogoching'a gose Igo togogeti? Ningogete. Bono inki rende otakworokereria ng'a nogogete? Ogete aye ekero kware koiborwa mama nareterete chianga chi otara otara otaraigorwa. Bono maybe mbabwate besa. Ekegusii it's bad omen gochaka kogora chianga omwana ataranyora. Kwanza korangeria abanto chibaby shower buna goaka chibicha chigokorokia chindasiko buna ebikori bitaiyo. Sawa rende pole inche Ekero osoe nyomba akaba omosaba amabera. Moyo onde ominto okoroseria endagera okoreteire, nonya omorugi oye ogenda, ogoika kamoira orosirie okorenteire. Eeh, oroche aba konyora bagwekora rende bagwanchete, ng'ai rende bare tata ominto. Rero boroche bana gocha gokorora, inki bono bagokora igo baigwete bobe buna nacha gokorenda. Sawa. Eh tata. Tokore eke mwateba oo, tokore eke, ngotema koba omuya Tiga naye bado ende togokwana omobe na ah. omanyete naye tori kobueka. Ki nagotebirie egento geko make sense buna ekio ogosoa iga komosaba amabera. Sawa rende, kogenda ande bono. Ere omoriano obwate net bono. Nkagerete nchera, toragende torigererie. Kegokori tari enetwork, enet nobegete egetanda. Oboyee nero, nero. Omwalimu naigwa agoteba oyondi ng'a baereteretwe ripoti esukuru korwa ase ministry ya health ng'a ng'a gose chiumbu chingungu chiaichoire chikare koa abanto malaria. Malaria eye outbreak nere ororo sana. Motakeire moche mwande between kimata moichinete. Inche omanyete mang'a mang'ana ayo rituko ndiyo ndayaigene omanyete, oyonde ocha ogotebia eke oyonde ogotebia eke, bono igo bono bono omanyete naki bono omanyete gotebia in other way. Ritari eriboti oyonde. Ng'ai ere eyio nyarore. Ya WHO are bwate risakara akoenda kera ase na gosoma mpaka abagambi mbabatomete. Nakorete ase risakara erio ndirore. Inki tata? Eng'ana ere mbwate ngoteba gokwanera, nomorembe gocha goika. Omonyagitari tateba tata otimoke naende inki okogamba nabarabwo. Timbwati mang'ana mange makeigo, amang'ana makeigo ngochia. Yaya omonyagitari iga ateba otimoke, tona gokwana mono, naende inki ogokwana tata naende onakoigwa bobe. Bono naigure buya mwachire amo ntari gokwana gaki abana abanto bane. Sawa. Lakini nomotirigete. Ng'aki bono ogokora konyakana ng'a ne sister yao. Igo akili yane teri gosoa, omanyete nabo naraga, nabo naragete na naki akili eye yane eyao, rituko ndiye eraigwe erasoanane. Ogokwana okore, oimokie ekebanda ogende eke clinic maate aria dispensary moe chineti obatebi ne chibitanda bire nka bire mino. Igo lakini amaene oyo nateti ng'a amareri nero. Emareri nero onyigwete abanto bakare ko ko chififa chichire abanto bare emechi base gose binto ki. Igo mo origie eneti, mwende moe chineti. Naende Igo mbako mareri nero. Mareri ne enyinge ero, naende mbakoe endabu, kwanza inche mo bakoe eneti ya blue gose green. Mogateba oyio iga arogete. Igo ne ministry pengine yarorire emareri ere gochi gochi motwe tari ng'ochaka. Sawa, Genda. iga twende nyagetari bono mambia, torore na koratiga, Arete egesare. mwamopimete, korwa mwateba ng'a obeire morito mwamoirete nyagetari agapimwa. Eh, amache. Eh, natimokera iga iga iga, nere ng'aki rituko rikwera. Kwani omogaka oyo ng'ai are? Ache orosa, orarie. Inki kwamoa lunch? Ritoke atotebi tomoroseri ritari mafuta, nari namoroseri namoire. Ritari mafuta? Nabo akaba. Abekerwe agapilipili, anywe esupu. Gaki ritoke ritari mafuta ribekwe epilipili naki gose rigwansa awa. Nere nere oteba. Bono, nkagete chinsa echi iga atakeire konywa echae. Okomoroseria echaga chae. Naki ogocha narosie echae, naki okoranyamoroseria? Amabere ayio okonyabeka esuguri, amache egekombe ekemo, torosie oroche tari konywa. Alafu egasukari okobeka, egechiko na nke, terora, teba endubi. Alafu omokenderi, temosamba. Oho. Eh. Komoroseria inde bono bono iga. Eh. Gakoboka, Mm. anyore yabeche. Eh, morende aye iga, Eh. inche nainche nonde, Eh. buna ense yakendire iga, yaani narasoa nyomba ndore nki nkorosia nainche rogoro. Tari bo? Eh. Osoro noare? Eh, noare. Aya, motebiwe mama mokwanire. Aya. Eh. Aya bono aye. Sawa bono emaragoba engiya. Aya kwani. Aya. Nyabonyi, Nyabonyi, inchuo aa. Ekerenge gekungu ekio mogosora ase ng'a keroche aa. Eh, keria keroche aa. Kai, yachire. Kwarageire? Koigota? Kanywa amabere aye omwana one, gose noche bitege. Omanyete naye ng'anchete. Naye mama omanyete, naende kwangora kera rituko ase eng'encho bono Ah toroche. ah, takoranywa amabere aye tobwate toigweti naye aretwe gose nigo. Mama nkore? Eeh. Naisabire. Ah, sabia okomboria, ekenyabiti neke buna goeta emechie.